þar sem ég var þá að skýra, sem mun skýrast núna eftir nokkrar sekundur, þessa hugmynd 50 hreppa. Síðan tók ég þetta upp aftur í fyrra og hélt á sambærilegu málþingi sem var til heiðurs Jetti Arneborg þegar hún var 70 og hætti á Þjóðminjasafninu í Kaupmannahöfn. Þá tók ég þetta efni upp aftur og hef verið síðan að vinna það í samhengi við verkefni sem við vorum með í nokkur ár, Rannís Styrt, Stokka og Steina, sem fjallar hráefnisöflun Grænlendinga á miðöldum og felur þá meðal annars í sér vangaveltur það hvernig menn skipulögðu aðdrættina og það þaðan sem ég er að koma með þetta. Það er það sem vekur áhuga minn á þessum sveitarstjórnarmálum. En þetta byrjar sem sagt á þessari tilvitnun hérna sem finnst í Grænlands annáli sem Ólafur telur vera eftir Jón lærða, skrifað 1620 og þar segir Jón væntanlega, aðrir telja þetta sé Björn á Skarðsá, skiptir ekki máli, svo finnst skrifað í einu annáli á þeim vetri kristnaði Leifur Eiríksson 50 hreppa á Grænlandi og höfundur þessara 17. aldar heimildar, hann bæti því við að hann telli eins sætt af samhenginu að þetta eigi bara við Eystribyggð. Það sé ekki líka, það sé þá væntanlega fleiri hreppar í Vestribyggð. Og þetta náttúrulega auðveldast að skilja sem bara einhverjar ýkjur í fólki sem veit ekki neitt eða vita lítið aðstæður á Grænlandi. Þetta byggir á einhverju heimild. Þetta ekki tilbúningur þessara 17. aldar höfundar, heldur hann vísar greinilega í eitthvað gamalt sem hann að taka þetta upp úr, en það þarf náttúrulega ekki að vera samt endilega góð heimild fyrir því. Að sjálfsögðu sem sagt þetta nær engri átt þessi tala ef við ímyndum okkur að hreppar á Grænlandi hafi verið sambærilegir og hreppar á Íslandi. Það myndi þá þýða að það hefði verið kannski eitthvað eins og 1000 jarðir í þá Eystribyggð með 50 hreppa. Og það auðvelt að afskrifa þetta, eins og kannski má segja nánast allt í þessum 17. aldar heimildum Grænland, þessar leifar sem þessir kallar voru að safna saman þekkingu Grænland. Það er mjög erfitt að rekja hvaðan hlutirnir koma yfirleitt og auðvelt að vísa því bara frá sem einhvern rugl eða misskilning eða tilbúning. En það talað hreppa á einum öðrum stað í Grænlands heimildum, við ekkert endilega mikið betri heimild og líklega eftir Jón lærða líka. Þetta úr tíðfordrífi og þar sem landalýsing sem líka höfð greinilega eftir einhverju eldra riti og það sagt að vestur frá Eiríksfirði eru nokkrir smáfirðir, Ísafjörður sem reyndar engin smáfjörður og Jökulfjörður, Víkur og Strandabyggðir sem kölluðust vesturhreppar. Það nokkurn veginn hægt að átta sig á því hvað verið að tala hérna hvar á svæðinu þetta á að vera. Þetta sem sagt þetta grálitaða svæðið, það sem lengst til vesturs eða vinstri á myndinni á kortinu það sem stundum kallað miðbyggð og sem aldrei getið í neinum heimildum og þessi nokkuð bæjarstæði þarna vestanvert við þennan Ísafjörð sem þetta sést hérna? Nei. Sem mestur þarna á kortinu. Og á þessu svæði eru eitthvað svona 60 skráðir minjastaðir, mestalagi 30 bæjarstæði, örugglega ekki svo mörg. Þannig að ef það hafa verið þá 2 eða fleiri hreppar þá bendir það nú frekar til þess að það séu þá ekki mjög stórir hreppar og allt þetta svæði hefur verið í Dýrnessókn ef marka má Grænlandslýsingu Ívars Bárðarsonar frá því 1370 þar sem hann fer í gegnum nokkurn veginn og lýsir svona ekkert alveg alltaf skýrt en hvar sóknarmörkin liggja en hann tekur sérstaklega fram Dýrnessókn að hún eigi allar byggðir til vesturs frá Dýrnesi og það klárlega við þetta og sé stærsta sókn í
í Grænlandi. Þannig að þarna önnur vísbending, reyndar frá sama manni mögulega, sem gæti verið þetta sé bara allt saman einhver vitleysa í hausnum á Jóni lærða. Það gerðist ýmislegt í hausnum á honum, en hvort tveggja virðist samt líka byggja á einhverjum óþekktum heimildum frá miðöldum, þannig að þetta ekki útilokað. Við erum bara byrja á því að gefa þessu séns. Sem sagt, við erum væntanlega þá að tala einhverjar einingar sem eru ekki stórar og sennilega bara alls ekkert neitt sérstaklega líkar íslensku hreppunum. Á Íslandi voru eitthvað 160 hreppar og 25 lögbýli að meðaltali í hverjum og þannig að ef þessi 50 hreppa tala á einhver rök að styðjast og það voru svona það bil 200 jarðir í eystri byggð í Grænlandsannáli eftir annarri miðaldaheimild sagt beinlínis að það séu 190 byggðir og virðist nú bara í merkingunni lögbýli eða þannig og fornleifarskráningin hefur skilað 265, þannig að þetta liggur einhvers staðar þarna þessu bili og auðvitað hafa þessi 265 ekkert öll verið í byggð í einu þannig að það svona skalinn sem við erum að tala um. Þannig að þá erum við að tala ef 50 er einhvers staðar nálægt einhverju raunhæfu 4 til 5 jarðir í svona hreppi. Og ég myndi halda að það væri þá alveg óhugsandi að slík eining gæti hafa haft sömu hlutverk og íslensku hrepparnir sem voru þetta fyrst og fremst fátækra framfærsla. Ég held að bara svona frá tryggingafræðilegu sjónarmiði þá gengur það ekki upp að svo fáir geti staðið að því. Þannig að þá þurfum við að velta fyrir okkur hvaða hlutverk gætu þessir hugsanlega kannski alls ekkert líklegu 50 hreppar hafa haft. En byrjum á að skoða aðeins það sem við þó vitum sveitarstjórnarmál á Grænlandi. Við vitum heldur meira sóknirnar og eitt sem áhugavert að þær virðast heilt yfir vera umtalsvert stærri heldur en sóknir á Íslandi. Það eru í eystri byggð í mesta lagi 14, 10 til 12 nú sannlega verið algengara sóknir og fyrir þetta þá 190 pluss bæi og meðan við tökum þarna Vestfirði sem þarna í sama mælikvarða til samanburðar að þá eru þar 35 sóknir og á 530 bæi heldur minna svæði og þannig að og það eru frekar stórar sóknir á íslenskan mælikvarða. Þannig að þarna alveg áberandi munur og á Íslandi meginreglan sú að hrepparnir eru umtalsvert stærri, stundum eru jafnstórir en oftast eru þeir stærri heldur en sóknirnar. Og þá dettur mann í hug og meðal annars að því hvað Ívar leggur greinilega mikið upp úr sóknunum sem aðalatriði, hann minnist ekki einu orðið á hreppa, að það hafi kannski verið aðal stjórnsýslu einingarnar sem hafi þá sinnt þá til dæmis fátækra framfærslunni og það væri þá líka í samræmi við það sem gerist annars staðar í heiminum þar sem það var hlutverk sókna. Ísland raunverulega undantekning hvað þetta varðar, hvað hrepparnir höfðu þetta hlutverk og tóku við hluta af tíundinni til þess að standa undir fátækra framfærslunni. Þannig að það má alveg færa ýmisleg rök fyrir því að á Grænlandi hafi þetta verið þá raunverulega bara nær því sem tíðkaðist í Skandinavíu og meginlandi Evrópu. Það áhugavert að á Grænlandi eru byggðar bara býsna stórar kirkjur og meðal annars úr steini, steinhús múruð á nokkrum stöðum, ekkert öllum, sem eru þá ummerki miklu meiri fjárfestingu í slíkum byggingum heldur en á Íslandi og það styður þá við þetta að þetta eru stærri sóknir, þar sem fjárhagsgrundvöllurinn er stærri og sterkari og það mjög margt, og ég ætla reyndar ekki að fara mikið út í það hérna, en það mjög margt sem bendir til þess að grænlenska samfélagið hafi verið miklu miðstýrðara heldur en við þekkjum á Íslandi og eitt stórt einkenni á því hvað það eru fá bænhús og fáar útkirkjur miðað við á Íslandi. Þannig að fyrir utan þessar 14 sóknarkirkjur
sem hann hefur nú ekki tekist að finna reyndar alveg allar, að þá bara vitað 6 bænhús útkirkjur á Grænlandi, meðan til dæmis þarna á Vestfjörðum eru þær sko 146 fyrir kannski svona 2,5 sinnum stærri byggð. Þannig að það allt önnur hlutfall. Þannig að það eins og að vanti þá svona hérna efnuðu millistétt, getum við sagt, í Grænlandi. Hún hefur ekki það sama undir, þannig að það lítur meira út eins og það séu þarna nokkur höfuðból sem hafa bara miklar tekjur og geta byggt stórar og dýrar kirkjur, en auður safnast að öðru leyti ekki mikið fyrir í þessu samfélagi. Þannig að þetta einhver svona strúktúral munur. Nú, sem sagt, ég held að það sé ekki hægt að kalla þetta sem ég leggja fram hérna tilgátu. Þetta meira eins og tilraun, að því að sko, tilgáta þarf auðvitað að hafa einhver sko, hún þarf að byggja á einhverju, en í þessu tilfelli náttúrulega mjög auðvelt að segja bara nei, þetta er bara það ekkert hægt að byggja á þessum heimildum. Það bara heimildirnar gefa okkur hugmyndina. Það hægt að gera þá hugsunna tilraun það hvernig þetta gæti mögulega hafa gengið upp, í þeirri vona það sannlega varpi ljós á eitthvað sem við getum áhuga á. Og við getum alveg velt fyrir okkur bara merkingu orðsins hreppur. Það skilt sögnina að hreppa og sem þýðir þá að hljóta og fá, grípa, safna saman, það eitthvað svona, og það þarf ekkert að vera að í hugum Grænlendinga hafi allt sama hangið á spýtunni eins og þegar Íslendingar hugsa sína hreppa. Samtök nágranna, það þarf ekkert að þýða neitt annað en það, og spurningin þá hvers konar hlutverk. Ef við lítum út í Skandinavíu, þá það auðvitað vel þekkt, sérstaklega í Noregi, að þar eru minnstu sveitarstjórnareiningarnar eru skipreiðurnar. Það að segja sem eru þá landvarnar samtök, þar sem hvert byggðarlag er skylda til að halda úti herskipi og framan af greiddum menn skattir raun og veru í þessu formi. Mín tilraun að hugsa þetta á Grænlandi þannig að þeir hafa ekki haft mikla þarfir fyrir landvarnir, en þeir hafi haft mikla þarfir fyrir skip til að afla nauðsynja, og það sé það sem þessir hreppar hafi gengið út á. Eitt sem rétt að nefna núna, svo kem ég aftur að því, að það eru svo sem heimildir til þetta, og þessi 17. aldar menn, Jón lærði og Björn Skalsá og fleiri, sem voru að skrifa þessi mál, að þeir veltu þessu alveg fyrir sér líka, með hvernig þetta hefði verið með skipin á Grænlandi, og í annar staðar í Grænlandsanál er sagt berum orðum að allir stórbændur í Grænlandi hafi haft stór skip og skútur sem voru byggðar til að senda í norðursetu. Og í Hauksbók er tekið upp bréf sem skrifað skömmu eftir 1266, þar sem sagt frá leiðangri sem prestarnir skipulögðu, og þeir senda skip norður í hafsbotn af því að það fréttist af einhverju mannaferð, og þetta eru þá svona fyrstu vísbendingarnar sem við höfum Inúíta sem eru að byrja að kanna lönd þarna í kringum Thule, og þennan texta má skilja þannig að það séu þá prestarnir sem eiga þessi nógu stór skip til þess að fara í svona stóran leiðangur. Þetta er alveg gríðarlega vegalengdir sem þeir greinilega fóru til þess að reyna að kanna í hverju þessar vísbendingar fundust, og þeir hittu engan en fundu í ýmiss konar ummerki. Þannig að þetta hefur yfirleitt verið túlkað þannig og meðal annars í samhengi við þessi ummerki mikla miðstýringu, að það séu stórhöfðingjarnir og biskupinn og kirkjan sem eigi þessa stóru innviði sem þurfti til þess að skipuleggja ferðirnar í norðursetu til Marklands, eins og rannsóknir Lísubetar sýna fram á, menn voru ennþá voru að sigla þangað fram á 14. öld til þess að ná sér við væntanlega. Þetta er spýta sem Lísabet tók eftir úr einum af
hvítna söfnunum sem hún skoðaði, sem erum við þarna með svona fallega ristum skipsmyndum á. Svona litu grænlensku skipin út. Þannig að þessi skipreiðu hugmynd að hún þarf þá að taka mið af þessu, erum við að ímynda okkur að þessar skipreiður hafi þá verið til kannski heldur minni skip sem voru þá ekki í samkeppni við þessa starfsemi stórbokkanna, eða er þetta kannski alltaf það sama, kem aftur að þessu. En þörfin fyrir skip sem allur almenningur á Grænlandi hafði aðgang að var augljós og mjög mikil, og þetta sjáum við skýrast í dýrabeinasöfnunum, þar sem gríðarlegt magn af selbeinum, og það alveg ljóst að meir en helmingur af öllum dýrabeinum í öllum grænlenskum dýrabeinasöfnum eru selbein, og stundum það miklu hærra hlutfall eins og hérna til dæmis í Brattahlíð, þessum súlum. Og þannig að hvert einasta grænlenskt heimili allan tímann sem þessar byggðir héldu, byggðu afkomu sína stóru leyti á selkjöti, og þessi selir eru ekki veiddir inn á fjörðunum þar sem byggðirnar eru. Það tiltölulega sjaldgæft að selir koma alveg, en ekki neinum stórum stíl. Til þess að veiða sel í stórum stíl, að þá þarf að fara út í fjarðarmynnin, út á ytri ströndina stundum talað og þar sem væri hægt að veiða þá annarkvort á ís eða í láturum. Og þetta eru 40 til 80 kilometrar sigling fyrir eiginlega næstu í alla. Þannig að þetta eru verulega mikli leiðangrar sem þarf að fara, bara koma sér á staðinn og svo þetta aftur tilbaka þá með allt kjötið sem búið að veiða. Þetta hefur tekið tíma og kallar á heilmikla framkvæmd og skipakost. Þörfin fyrir þetta augljós. Þannig að það sem ég að spá í hérna að gera einhvers konar tilraun til þess að skilja hvernig það gæti hafa verið skipulagt, hver á skipin og fjármagnar smíði þeirra og rekstur, viðhald. Það hægt að leggjast í svona útreikninga einhverja sem náttúrulega ábyrgðarlaust, því að það fer náttúrulega ansi mikið eftir því hvaða forsendur við gefum okkur. Þetta þessi myndar selkjöti sem ég fann á netinu þarna, þessi kjöllungur þarna, og sem sagt, ef við hugsum stærðir á skipum og hvað skip geta flutt, og þetta eru tölur sem koma fram í íslenskum sjávarháttum hleðslu skipana, það þarna næst síðasti dálkurinn. Þetta eru væntanlega áætlanir byggðar á íslenskum skipum frá 19. öld, en byggt á þessu, að þá sýnist mér að það þurfi 4 til 12 heimili, þá ég ímynda mér að þessi kannski 1,5 heimili að meðaltali per jörð, þurfi til þess að leggja til áhöfn í skip sem dugar til þess að sigla þessa leið, í feræring og upp í 12-æring. Og þetta eru þá einingar kannski svona 30 til 80 íbúa, og það hægt að leika sér með þessar tölur. Það held ég tilgangslaust að leggjast eitthvað rosalega mikið yfir þær. Það gaman að þrasa svona, sko, en í raun og veru markmið mitt hér bara að sýna fram að þetta svona gengur nokkurn veginn upp, og það má benda á að sennilega væri 8-æringur fyrir 5 jarða hrepp virðist ná bestri nýtingu miðað við pláss og mögulegan mannafla. Og þá eru 8 heimili í slíkum hreppi að fá 675 kíló úr hverjum leiðangri, og svo má þá velta fyrir sér hvað það segir fyrir heildarþörfina. Ég giska á að hluti af þessari vikt sé ekki matur. Það eru beinin náttúrulega sem við finnum í stórum stíl, og skinn og annað mögulega sem nýtist ekki beint. Þannig kannski þetta svona 75 kíló af kjöti og spiki sem duga til næringar á mann, og það væri þá svona samkvæmt íslenskum tölum kaloríuvirði selkjöts
að þá væri það það byrja 20% af árlegri orkuþörf sem fengist út úr þessu dæmi, sem kannski raunverulega ekki alveg nóg. En ef maður horfir á þessar tölur, sem ég veit að þið gerið, þá sér maður að raun og veru geta allar þessar samsetningar virka nema svo efsta. Það er að segja 2 manna farið, það gengur ekki upp. Það væri bara tómvillis að standa í því. Hitt svo sem allt saman alveg mögulegt. Sem sagt, niðurstaða mín er þessi. Það gæti alveg verið, það alveg má ímynda sér að einhver svona tala eins og 50 gæti gengið upp. Þetta alveg ef við ímyndum okkur ekki að þessir hreppar þurfa að vera alveg nákvæmlega eins og íslensku hrepparnir og ekki hafa haft sams konar hlutverk heldur þetta sem ég að stinga upp á hérna. Þetta séu samtök byggingu, viðhald og rekstur skips sem nógu stórt fyrir selveiðarnar og reyndar ýmsar aðrar þarfir sem maður getur ímyndað sér að hafi bara skipt miklu máli. Það ýmiss konar annar veiðiskapur auðvitað sem fólk stundaði, flutningur á búfénaði hefur verið mjög mikilvægur til þess að nýta sumarbeitilönd og síðan kirkjuferðir og aðrar samkomur. Því að samgöngur á landi á Grænlandi eru bara mjög erfiðar og þegar á meðan firðirnir eru auðir, sem nú alveg glettilega stór hluti af árinu, þá þarf skip til þess að komast til dæmis til kirkju í þessum risastóru kirkjusóknum. Og það eitt einkenni þá líka á þessari miðstýringu. Maður myndi nefnilega alveg eins búast við því að maður hefði alveg eins geta búist við því að það væru miklu fleiri útkirkjur á Grænlandi til þess að það dygði þá að presturinn einn þyrfti að fara á milli en ekki allir að fara til pressins. En þetta alveg svona skýrt miðstýringar einkenni. Þannig að það eru bara margar góðar ástæður fyrir því af hverju við ættum að ímynda okkur að einhverjar svona tiltölulega litlar einingar rækju saman skip. Og ein ástæðan líka er að það erfitt að ímynda sér að hver einasti grænlenski bóndi hafi geta átt nógu stórt skip sjálfur til þess að sinna sínum þörfum. Og þannig að eitthvað svona held ég að ég allan búin að sannfæra mig að hljóti að hafa verið í málið þarna. Þetta vekur upp alls konar spurningar stjórnun þá ef við fallumst á þessar forsendur allar, sem ég veit satt sig ekki alveg hvernig þetta gera svona frá svona vísindaheimspekilegu sjónarmiði, en ef við gerum það, að þá veltum maður fyrir sig þá til dæmis hvernig svona hreppum er stjórnað og hvort það sé þá til dæmis einhver miðstýring innan þeirra, þá alltaf einhver svona leiðtogi þar sem þá skipið er geymt og eigum við að leita að nustum. Það hefur lítið verið gert á Grænlandi og ég held að þetta sé erfitt. Og þá koma líka upp atriði eins og með efnisöflunina, hvaðan er hráefnið í skipin sjálf fengið og skipasmíðaþekkingin sem getur varla hafa verið á hverjum bæ. Það er ekki skipasmíður frekar á Íslandi á hverju strái. Þetta er sérhæfð vinna og í svona litlu samfélagi sem kannski 2000 manns í heild þá getur ekki hafa verið neitt gríðarlega margir skipasmíðir og hvert er þá samband þeirra við þessar litlu útgerðir, getum við sagt. Þetta eru svona vandamál sem maður getur velt fyrir sér. Og maður getur líka velt fyrir sér veikleikunum í svona kerfi. Það hefur augljósa kosti en það er líka, sýnist mér, augljóslega viðkvæmt fyrir ýmsum atriðum og ekki síst er þetta mannskapsmálið. Það er að segja í útreikningunum sem ég sýndi ykkur hérna áðan að þá er gert ráð fyrir því bara að hvert heimili skaffi einn mann og það meira að segja er tæft ef maður horfir á bara manntalið á Íslandi 1703 að það eru sum heimili sem eru með nokkra fullfæra karlmenn en það eru mörg sem eru það ekki. Þannig að einn er í raun og veru alveg hægt og grænlensku sumurinn eru ennþá styttri en þau íslensku. Það þarf margt að gera og það er mikil mannafls þörf á sumrin, þannig að samkeppnin er mikil
bæði sem sagt, á milli þá landbúnaðarins og veiðiskaparins, en líka þessar norðursetuferðir sem virðast hafa skipt gríðarlega miklu máli fyrir allan yfirstéttina á Grænlandi. Þær hafa kallað á mannafla og það er eitt kannski svona stóra atriði í þessu, hvernig við hugsum okkur að þetta fari saman og hvað hefur forgang. Fóru menn í norðursetuferðirnar þegar komið fram á sumar eftir að það er búið að veiða selinn sem menn ímynda sér að gerist helst á vorin. Þetta eru svona atriði sem er spursmál. Þetta kerfi hefur verið mjög viðkvæmt fyrir fólksfækkun. Það þarf, og eftir því sem líka skipin eru stærri, ég sagði hérna áðan að 8-æringur væri optimal, hérna, miðað við svona lítinn hrepp, en eða verður einhver smávegis fólksfækkun í slíkri lítilli einingu, að þá ekki nóga fólki til þess að, nóga mönnum til þess að róa slíku skipi. Þannig að á löngum tíma er líklegt, og sérstaklega ef það er fólksfækkun, að þá er líklegt að það molni undan svona kerfi, menn get ekki mannað skipin sín og þá er freistingin auðvitað að vera með minni skip, minni hagkvæmni. Og svo viðhaldsmálin og endurnýjunarmálin, þetta getur líka skapað vandræði. En svo getur maður velt fyrir sér, sko, hvort að því ég var svona ímynda mér hérna áðan að það hefði verið tvöfalt kerfi, þar að segja að stórhöfðingjarnir og biskuparnir og prestarnir hefðu átt risastóru skipin sem fóru í norðursetu og væntanlega marklandsferðirnar. Það þarf auðvitað ekkert að hafa verið þannig. Það getur vel verið að það hafi bara verið, og það er kannski mörguleyti svona líkara skipreiðu hugmyndinni, að yfirstjórnin, hún bara reiðir sig á að litlu einingarnar skaffi græjurnar og í þetta allt saman. Og svo er bara eitthvað fyrirkomulag á því hvað, jú, það þarf að veiða selinn fyrst og svo förum við og í þessa stóru leiðangra. Ef það var málið, þá getur maður líka veltið fyrir sér, að því það væri þá líka hvati til þess að hafa skipin heldur stærri, af því að löngu leiðangarnir þurfa alveg pottþétt ekki minni en 8-æringa. Og þá getur maður líka veltið fyrir sér hvort að Grænlendingar hafi ekki bara ennþá átt skip á 14. öld, 14. og 15. sem dugðu til þess að sigla til Íslands. Og það væri þá sömu rökin og Lúðvík Kristjánsson færði grænlenska landnámaflotann, þar sem hann reyndi að sýna fram á að það hefði dugað að fara á 10 eða 12-æringum eins og eru þekktir frá Íslandi á seinni öldum þarna í lok 10. aldar. Það hefði verið hægt. Þetta eru skip sem geta siglt svona langt, þau eru alveg þokkalega stór og þau eru kannski ekki í döl í millilandasiglingum, en það er hægt. Þannig að ég myndi segja að þetta opnar á þann möguleika að Grænlendingar hafi kannski alveg hafi átt innviðina sjálfir til þess að koma sér í burtu þegar sá möguleiki kom upp á borðið þarna væntanlega á seinni hluta 14. aldar, og þetta til dæmis þegar að við vitum að vestri byggð leggst bara í eyði án þess að eystri byggðar fólk viti neitt það, bara þeir gera leiðangur þarna sem ég var að segja frá og kom í vestri byggð og þá eru bara allir farnir og það finnst mér allavega hljóma eins og þeir hafi bara siglt í burtu og farið á eigin skipakosti og hvort sem þeir fóru til Íslands eða eitthvað annað. Þannig að ansi óábyrgar hugleiðingar hér og margt sem hægt að velta fyrir sér í forsendunum og atriðunum sem eru gefnar, en tilraunin held ég að sé markverð til þess að reyna að skilja að því við höfum bara ekki mikið af heimildum þessi mál, hvernig það sé markvert og mikilvægt að leggja fram einhverjar hugmyndir sem byggja á einhverju til þess að skilja hvernig þessi hlutir gætu hafa verið skipulagðir. Takk fyrir. Það var